Hoy voy a preparar costillas barbecue. Estas son unas costillas Spar San Luis. Ellas vienen así, entonces hay que cortarle estos bordes. Y esto acá para que queden lo más iguales posible los bordes. De manera que si queda muy fino, entonces se queman. Luego hay que quitarle esta membrana. Se mete el cuchillo aquí. Y esto, la manera más fácil es hacerlo con una toalla. Porque ya están listas las costillas Spar, están sin la membrana, de manera que tengan más sabor, ¿no? Estas costillas son más largas y tienen menos carne, pero hay otras costillas que son las baby back, que son estas, tienen más carne, son más gruesas y quizás son hasta más suaves, pero la verdad es que yo prefiero las Spar porque en mi criterio tienen más sabor. Ambas son deliciosas. Ok, listas las costillas. Ahora vamos a echarle el rub. No se le echa tanto porque la idea es que se disuelva sobre la costilla. Se le echa primero por la parte del hueso, que es la parte que no se ve, y luego se le echa por la parte de arriba. En la parte de la grasa se le echa un poco más, y también la parte de los bordes. Ok, ya están con el rub, y aquí pueden ver ustedes de nuevo esta costilla, que es una costilla baby back, y aquí está una costilla Spar. Esta, como les dije, no es tan gruesa. Aquí tenemos las costillas ya listas para meterlas en el ahumador. Y el ahumador en 250 grados. Break along, you know that I'm working, I'll be there soon as I make it home. And she impatient in my waiting room, never pay attention to the rumors and what they assume. And until them girls prove it, I'm the one that never get confused. Because baby, you my everything, you all I am. En una hora empezamos a echarle el spray para que con el líquido agarren más humo. 250 ya tienen una hora. Entonces le vamos a poner el spritz. Esto les mantiene la humedad. Y además hace que el humo se adhiera más fácil. Le da más sabor. Tienen 3 horas, entonces vamos a proceder a ponerlas, a envolverlas. Las vamos a envolver con mantequilla. Hay que tener cuidado que no se vaya a perforar el papel aluminio.
vamos a poner un poquito de salsa barbecue. Y un poquito de vinagre de manzana o jugo de manzana. Esto las va a suavizar más. Ok, ya están envueltas las dos, entonces se pone con el lado de la carne para abajo, de manera que la carne de las costillas agarre la mantequilla y todo lo demás para que se vaya suavizando. Están listas estas costillas. Hicimos dos tipos, unas envueltas y las otras las hicimos sin envolver. ¿Okay? Vamos a sacar estas. Y las vamos a dejar reposar unos 20 minutos para que se recojan todos los jugos. Ahora vamos a sacar las costillas que hicimos sin envolver en aluminio. Vamos a darlas a reposar un momentico y las cortamos. Vamos a ponerle un poquito de salsa barbecue. Ok, vamos a hacer el corte ahora. Vamos a ver cómo. Ok. Vamos a probar. A ver, vamos a verlas primero. Miren esa perfección. Ahora vamos a probarla. Y el mordisco lo va a decir. Miren el hueso cómo queda. Y toda la demás carne no se viene. Eso está perfecto. Espero lo disfruten.